Bu şömineler bacasız ama gerçek alevli. Duman nerede derseniz, evet dumanı da yok. Çünkü özel bir yakıt kullanıyor ve bu yakıt koku ve is yapmıyor. Klasik odun yakan şömineler gibi görüntüsü var ama tertemiz çalışıyor. İnanılmaz kolay bir kullanımı var. Şömineniz dakikalar içinde kullanıma hazır. Keyfini sevdiklerinizle çıkarıyorsunuz ve koku, kurum, is yok. Şömine keyfi için şömineli bir ev satın almanıza gerek yok. Bahçede, odanızda ya da balkonda dakikalar içinde gerçek şömine keyfini çok daha zahmetsiz bir şekilde yaşayabilirsiniz. Özel tasarım olduğu için üretimimiz sınırlı. Evinize uyan modeli satın almak için şimdi sitemizi ziyaret edebilirsiniz.